ʻOutou tō te mau motu, tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tei roto te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō ʻOutumaoro i te pātūraʻa, ʻa tiʻa noa atu ra te faʻaʻāpīraʻa, e ʻohihia te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i mua noa mai i te fare toa tahito ra, Géant Casino. Mua i te faʻahitiraʻa te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa Roni Teriipaia, ʻia oti te hora haʻapiʻiraʻa, ʻaita te mau ʻorometua e haʻapaʻo faʻahou i te mau tamariʻi, ʻua haʻapāpū te hau fenua Teauraro nei ʻoia i te faʻatureraʻa, ʻāreʻa rā i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau e faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē. I Punaʻauia, muri aʻe te miti faʻaʻī nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē piʻi nei tō te ʻoire i te tauturu nō te mau ʻutuāfare tei fifi i te pae tāhātai nō ʻOutumaoro, rātou tei pūhapahia i te fare pure Tiona. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, muri aʻe te faʻaruʻeraʻa mai tō mātou raʻatira i pāpaʻi veʻa atoʻa i te fenua nei, ia Yves Aubert, ʻōroʻa pureraʻa teie e tupu nei i Mariano Tehau, tā tātou ia fānaʻo mai te mau parau riʻi ʻāpī, mai roto mai tō mātou pāpaʻi veʻa, ia Juliano Tautu. Homa, e iritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, haere roa tātou i ʻOutumaoro, ʻa tiʻa noa atu, ʻia oti mai te paturaʻa ʻāpī o te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa i ʻOutumaoro, tītauhia te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō Mahaʻarua, nā reira atoʻa tō Mahaʻanui, e tiaʻi i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa ʻia poʻipoʻi anaʻe i mua noa mai te fare toa tahito ra Géant Casino, faʻanahoraʻa teie ʻo tei ravehia i teie poʻipoʻi nei, ʻo Tāmata Ihoraʻi i ʻāpeʻe atu nō tātou ʻa hiʻo mai. Arataʻihia e Katia ʻo Esmeralda, haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie, vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo ʻāpī atoʻa ia nā te mau tamariʻi nō ʻOutumaoro nei. Piri i te 800 rahiraʻa o rātou, mai te tamahou e tae atu i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, ʻo nei rātou i tīaʻi atu ai i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Mai te hora 6, haere roa atu i te hora 7:30, 10 rahiraʻa pereʻoʻo, nō te tiʻi mai rātou, ʻia au hoʻi i tā rātou hora haʻapiʻiraʻa. Maoti rā, ʻo roto i te tāvana te hōʻē paʻotiraʻa tāpura ʻoire, haere poro mai tā mātou mau tamariʻi i ʻō i Casino, ā. ʻUa tuʻuhia mai te fare ʻie, pāruru tā mātou mau tamariʻi i te mahana, e nō te ua atoʻa, ʻo ana mātou te tāvana. E ʻere te mea ʻōhie, pēnei anaʻe paha, mātou mai teie nei te mau tamariʻi, i reira paha ʻōhie i te ʻohipa, ā. Mea roto te faʻanahoraʻa, ʻua nehenehe poro te mau ʻohipa tō rohi mai te mau tāvana. Tā mātou e ʻoaʻoa nei, tae noa atu mātou te tāʻatiraʻa pāruru ia ʻOutumaoro. Maha ʻāvaʻe te maoro te paturaʻa o teie vāhi tīaʻiraʻa pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻĀreʻa nō te mau rave ʻohipa, tei ʻō nei ia tā rātou vāhi tīaʻiraʻa. Terā, ʻāreʻa rā i te pae Raromataʻi mā, ʻua tīpae mai te mau piahi nō Popora i Uturoa i teie poʻipoʻi nei, mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tei noho nei i roto i te pūhaparaʻa, te fifi noa rā, ʻaita e navaʻi nei te mau rauʻi taʻotoraʻa, ʻaita atu ia tā te mau metua e rāveʻa, te ʻimiraʻa ia i te hōʻē nohoraʻa rū nō tā rātou mau tamariʻi, teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Jessica Doucet. ʻUa oti te faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa i teie mahana, tē tīpae mai nei te pahi Maupiti Express i niʻa iho 116 mau piahi nō Popora, tei tāpaʻohia i teie matahiti i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Raʻiātea. Nō te rahiraʻa o rātou, ʻua ineine te taʻotoraʻa, ʻāreʻa nō vetahi. E haupohaupo riʻi ā teie matahiti, nō te mea ʻua taere te tahi mau metua i te tāpaʻoraʻa tā rātou mau tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. E te tumu ia, ʻaita e pāpū tō rātou nohoraʻa i Uturoa nei. I rotopū i teie mau pupu tamariʻi, 15 ʻaita e roʻi i te nohoraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa, te tumu ʻua ʻī te taʻatoʻaraʻa o rātou mai te fare haʻapiʻiraʻa nā te hau e tā te faʻaroʻo, hōʻē ā i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa Porotetani. Te roʻi e vai nei i roto i tā mātou fare nohoraʻa, 50. I teie matahiti ʻua ʻī teie nā 50 roʻi. E tē ʻitehia ra te ʻūʻana noa atu ra teie fifi, nō te mea tē rahi noa atu ra te tamariʻi e haere mai nā te mau motu i Raʻiātea nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, terā rā, ʻaita e rāveʻa i te vāhi nohoraʻa nō rātou. ʻAita atu ia tā te mau metua ʻimi i te rāveʻa mai te tārahuraʻa i te fare, ʻaore ia e ani i te fētiʻi. E ʻāparau ia mātou e te mau metua nāhea nō te mau tamariʻi tā mātou e toe ra nō te nohoraʻa i ʻō nei i Uturoa nei. E feruri ia mātou te reira vāhi nō te mea ʻaita te mea ʻōhie, ē? Nō te mau ʻorometua i te faʻatereraʻa, e tiʻa ʻia ʻimi ʻoiʻoihia te tahi rāveʻa pāpū, ʻia ʻore te fifi taʻotoraʻa e tūʻino i te haʻapiʻiraʻa a teie ui ʻāpī. E i te pae noa o te haʻapiʻiraʻa, hoʻi mai na tātou i niʻa i te faʻaotiraʻa ravehia e te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ia Roni Teriipaia, ʻua faʻahiti ʻoia i roto i tā mātou mau veʻa i napō nei, ʻaita te mau ʻorometua e haʻapaʻo faʻahou i te mau tamariʻi i muri mai te hora faʻaotiraʻa haʻapiʻiraʻa, tē haʻapāpū nei te faʻatereraʻa ē, tē ʻāpeʻe noa nei ʻoia i te faʻatureraʻa. ʻĀreʻa rā i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e ʻere nā te hau. Te hiʻoraʻa i Charles Viennot i Papeʻete aʻera, mea taʻa ʻē riʻi te faʻanahoraʻa, tumu parau teie o tā Naya Bennett e o Tauhiti Tauniua Musan e haʻapāpū mai ia tātou. Matahiti 2008 ra, i te fenua Farāni, ʻua tauihia te mau hora haʻapiʻiraʻa i niʻa i te faito 24 hora i te hepetoma. I te fenua nei, matahiti maʻiri noa teie mau hora haʻapiʻiraʻa i te ʻāpeʻeraʻahia, e ʻua faʻaʻore-atoʻa-hia te mau minuti tīaʻiraʻa o tei haʻamauhia i te fenua i te matahiti 1996 ra, nā roto i te hōʻē ture fenua. Te auraʻa, te hoperaʻa iho te haʻapiʻiraʻa, tītauhia te mau metua i tiʻi i tā rātou mau tamariʻi. I roto i teie fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau, ʻaita te mau metua e haʻapeʻapeʻa rahi nei, inaha, ʻaita te fare haʻapiʻiraʻa e ʻāpeʻe nei i teie mau faʻaueraʻa. ʻAita e manaʻo rahi roa i teie tauiraʻa, nō te mea, i roto i te haʻapiʻiraʻa, mea haʻapaʻo mai tō rātou tamariʻi, ʻaita e tere te fifi. Tā te mea ʻua hoʻi pauroa te parau ʻorometua, ē? Teie nei ʻoe e haʻafifihia, ē? E faufaʻa e hōʻē taʻata nō te haʻapaʻo hoʻi paʻi, ē, tiʻa roa atu paʻi ia ē, e tae roa mai paʻi metua, ē? E ʻere te mea ʻōhie nō te mau metua ʻia tae mai i te mau hora faʻataʻahia, nō te ʻohipa ānei, te tereraʻa pereʻoʻo, mea maumau, te mau fifi, te riro i te tupu ānei, pēnei aʻe nō te mea e fare haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo mātou, nō mātou rā, ʻaita e nehenehe e vaiiho noa te mau tamariʻi mai te reira. 400 piahi e fāriʻihia ra e te faʻatere o taua fare haʻapiʻiraʻa i tāna mau ʻorometua haʻapiʻi. Mai te peu tē ʻāpeʻe nei ʻoia i te rahiraʻa hora haʻapiʻiraʻa faʻahepohia, ʻāreʻa nō te mau minuti tīaʻiraʻa, ʻaita te manaʻo o te faʻatere e tūʻati maitaʻi ra. Mea ʻē i tā mātou taiʻoraʻa i te faʻatureraʻa inaha, ʻaita te parau o te tiʻaraʻa e ō nei i roto i te faʻanahoraʻa o te mau hora ʻohiparaʻa. E hopoiʻa ra teie nō roto mai i te faʻatureraʻa o te haʻapiʻiraʻa. Nō reira, haʻamāuruuru maitaʻi au i te mau ʻorometua haʻapiʻi, tā mātou raveraʻa e faʻaʻohuhia hōʻē mahana tīaʻiraʻa 10 miniti te maoro, nā niʻa i te mau ʻorometua haʻapiʻi i te hepetoma hōʻē. ʻIa hope anaʻe nā 10 minuti tīaʻiraʻa e faʻaea faʻahou mai te faʻatere haʻapiʻiraʻa nō te tīaʻi i te mau tamariʻi hopeʻa, e ʻua faʻataʻahia hōʻē vāhi nō rātou. ʻĀreʻa nō te mau metua e maoro atu ā nō tā rātou ʻohipa, tē vai ra hoʻi te mau tāʻatiraʻa, te mau pū nō te fāriʻi i tā rātou mau tamariʻi, te vāhi fifi, mea tāmoni ʻoia. Teie parau poto nā tātou i te pae o te poritita i te fenua Taratoni, ʻua haʻafaufaʻa ʻore te pupu FLNKS i te faʻaūraʻa Bougival o tei tuʻurimahia i rotopū i te mau mero o te ʻama nō Taratoni e tō te fenua Farāni, e faʻaūraʻa teie o tei faʻanahohia mai i te faʻatere hau nō te ara moana, Manuel Valls, ʻia ʻore te fenua Taratoni ʻia topa faʻahou i roto i te huehueraʻa. ʻĀmui nō te tauturu i te mau ʻutuāfare tei fifi i mua i te miti faʻaʻī, te ʻohipa ia i ravehia e te ʻoire nō Punaʻauia i tōna huiraʻatira, haʻamanaʻo na tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, e iva fare tei faʻaruru i te pūai o te mau ʻare i te pae tahatai nō ʻUtumaoro, hitu ʻutuāfare tei fāriʻihia i te fare pure Tanito Tiona i te tuhaʻa nō Bel Air, rātou tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou pāpaʻi veʻa, ia Jeanne Tinorua, haʻapāpūraʻa ra a Juliano Tautu. Mau hina pape, te mau ʻāfata māʻa, pūʻohu ʻahu e tē vai atu ra, e mau tauturu teie nō roto mai te mau ʻutuāfare, i muri aʻe tō te ʻoire faʻataeraʻa i te tahi aniraʻa i niʻa i te tahua natirara, ʻaita te taʻata i haʻamārirau, ʻua toro mai tō rātou rima. Alors, il faut savoir qu'à Punaauia, les gens, il y a pas qu'à Parau mau i Punaʻauia, eʻita rā i Punaʻauia noa, i Pōrīnetia atoʻa. Muri aʻe tō mātou faʻataeraʻa i te tahi aniraʻa tauturu i niʻa i te tahua natirara, ʻua pāhono mai te huiraʻatira, e ʻua ʻite au e ʻāʻau hōroʻa, e te tauturu tō teie nūnaʻa. Beaucoup de solidarité dans ce pays. I teie poʻipoʻi, ʻua fānaʻo nā ʻutuāfare e hitu i teie mau tauturu, ʻōperehia e te mau tiʻa nō te pū tōtiare nō Punaʻauia, e te tahi mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻoaʻoa rahi tō te taʻatoʻaraʻa, te fānaʻoraʻa i teie mau ō. Haʻamāuruuru rā mātou i te tāvana, tē ʻāpeʻe noa mai ia mātou e ʻo hepetoma teie nei. Tē haʻamāuruuru nei au. Haʻamāuruuru pauroa vau i Purātia. Te huiraʻatira nō Punaʻauia, tē toro mai tō rātou nau rima, ʻo te tautururaʻa mai ia mātou tō te fifi. Teie mau ō tā te tāvana ʻoire i haʻapaʻo mai, e ō faʻahiahia roa nā mātou. Mea rahi terā. Te uiraʻa i teie mahana, e aha tō rātou parau i muri mai i teie ʻōpereraʻa tauihaʻa, inaha, te rahiraʻa o rātou, ʻua vāvāhihia tō rātou nohoraʻa e te miti. Tā mātou noa aniraʻa i muri mai i te reira mau haʻamāuruururaʻa, terā mau ō tā rātou i hōroʻa mai, terā noa tā mātou aniraʻa faʻahou. I hea paʻi ia mātou i muri mai? E piti atu ā mahana ia mātou e faʻaea mai ʻō nei, ʻua oti ʻua haere mātou i tahi atu. Teie nei te aniraʻa tāvana. Si tē ʻite mai ra ʻoe ia mātou. ʻUa ʻite mātou tō mātou fifi, tā mātou noa ani ia ʻoe. Te tauturu faʻahou ra mai ʻoe ia mātou, nō te reloger rātou, nō tuʻu faʻahou rātou, tō hōʻē vāhi nehenehe ā mātou e faʻaea mā taime iti. Qu'est-ce qu'elles vont devenir ? Alors, c'est l'éternelle question, donc. E aha tō rātou parau, te uiraʻa rahi ia i teie mahana. Tāʻu noa e parau tei roto tō rātou parau i te rima o te hau fenua, e tē ʻimi ra te DSFE i te rāveʻa nō te ʻimi i te vāhi nohoraʻa nō rātou. Pour ces familles. ʻA tīaʻi noa atu ai, mahana maha te mahana hopeʻa ia nō teie mau ʻutuāfare i roto i teie fare ʻāmuiraʻa nō Tiona. Terā e mai Punaʻauia, tere roa tātou i Teahupoʻo, ʻaita te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro i faʻarevahia atu ra, te tumu, ʻaita te mau ʻare i maraʻa mai, ʻa tīaʻi noa atu ra, ʻia maitaʻi mai te huru o te reva, ʻua haʻafaufaʻahia te ʻohipa rima i Teahupoʻo, mau ʻite ʻo tei ʻōperehia i te mau rātere tei ʻāmui atu, rotopū ia rātou, tō mātou pāpaʻi veʻa, Davidson Bennett, Oriano Tefau, nā reira atoʻa ia Hoanui Atuahiva. I niʻa noa i te tahua Matie Uriuri nō Teahupoʻo, i raro aʻe ia i te mau taupuʻe, teie faʻaʻiteʻiteraʻa rima i te faʻatupuraʻahia e te tōmite fāriʻiraʻa rātere nō te ʻAraʻa Pūtōʻoʻa o te Rā. ʻIa ʻite mai paʻi rātou e aha te huru o tō tātou rima i ʻō nei i te fenua nei. Nō te mea ʻia haere anaʻe mai teie nei mau tiʻa nā te ara mai, e hinaʻaro rātou e faʻahoʻi i te tahi mau hiʻa i tō rātou nei fenua, i roto i tō rātou, nō te pūpū atu i tō rātou mau fētiʻi, teie ia te tahi rāveʻa o te faʻatianianiraʻa i tō tātou nei fenua, i tō tātou nei ʻite o tō tātou rima i. Rau te mau ʻohipa e haʻapiʻihia ra i reira, ʻa te parau ānei o te firiraʻa hei. Mea ʻōhie nōʻu, mea nō rātou ʻaita. Terā ia tāʻu tō ʻite ra te tāviri ra ia nōna. Nōna. Nō tōna, ʻo parau ʻōna mea nehenehe roa, mea nehenehe roa te tāviriraʻa nō mātou. Tē vai atoʻa ra te pātiaraʻa hei e te pēni i niʻa i te pāreu, ʻohipa ʻanaʻanatae maitaʻihia e te mau rātere. Te mau taʻata iho ā rā, nō te ʻāmuitahiraʻa WSL tei tae rahi mai. ʻO neʻi vau e vai noa ana paha teie faufaʻa i roto ia rātou, ʻaita rā rātou i faʻaʻohipa, tae ra mai teie mahana, tē ʻite ra rātou e, tē vai ra tō rātou ʻere nō te faʻaheʻe noa i te mea, i te miti, faʻaheʻe atoʻa i tā tātou pēni, te mau ʻohipa tā tātou e rave nei nō te rima i. Oh, it's great. Mea huru au atoʻa teie ʻohipa, haʻapiʻi i te rave i teie ʻohipa e tōʻu mau hoa, ʻa haʻaviti atu ai i te mau pēni, ʻaita atu ai. E mai te mea rā ē, e mahana faʻafaʻaearaʻa teie mahana, e riro te mahana nō ananahi ei mahana tataʻuraʻa hopeʻa o teie faʻanahoraʻa Lexus Tahiti Pro. ʻApi tūʻaro noa, faʻahiti mai nā tātou te parau o te tāpito Korea, 27 māʻona nō te fenua nei, tei reva atu i ʻAuteraria inanahi nei, tere nō te tataʻuraʻa ʻaito nō te ao nei, te vāhi faʻahiahia ra nō te taime mātāmua roa, hōʻē vahine vavao taiʻo tei tono atoʻahia, e Oriano Tefau tei fārerei roa atu iāna, i roto i tāna faʻaineineraʻa hopeʻa haʻapāpūraʻa Mere Teatu. E mau te aho ʻia tano te ʻāvae i niʻa i te ʻōuma, noa atu te pāruru. I ʻō nei i Excelsior, tē faʻaineine nei te mau māʻona tāpito Korea nō te faʻaau i te mau māʻona fāito teitei i te ara. Faʻataʻahia nō rātou e piti tāpitoraʻa i te ara, te President Cup Oceania e te Open Australia. Mau fārereiraʻa teie nō te tāpae atu i te tataʻuraʻa ʻaito nō te ara e tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa i te fenua Taina. E mea pāpū tē vai ra iho ā te taʻaʻēraʻa i te pae nō te fāito tāpitoraʻa nei, te vāhi faʻaineineraʻa e te mau tauihaʻa tā rātou e faʻaʻohipa nei. Terā rā, tē vai ra iho ā tō tātou fāito, e nehenehe tā tātou e tāpae i te hōʻē fāito teitei atoʻa. Faʻahiahia nei au nō te mea, e ʻere te taʻatoʻaraʻa te nehenehe e tataʻu i te ara mai iā mātou ra. Faufaʻa mau teie nō tō tātou fenua. I roto i teie pupu māʻona, hōʻē atoʻa vahine nō te tuhaʻa o te taiʻo, ʻo Vaiariʻi Taiaruʻi. Māʻitihia ʻoia i te World Taekwondo, e tere atu ʻoia i Auteraria, ʻāmui atu ʻoia e toru feiā taiʻo ʻaravihi nō te mau fenua nō nā poro e hā. Maha mahana tataʻuraʻa tei tāpurahia. J'avais participé à l'Oceanian Cup et ʻUa tataʻu vau i te tataʻuraʻa Oceania Cup e te US Open i Tahiti e terā Presidents Cup faʻatupuhia i Māhina, matahiti 2018 e te matahiti 2022. Nō te tataʻuraʻa i ʻAuteraria, ʻa tahi nei au ʻa tere ai i te ara i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa vavao. Faʻahiahia nei au i te faʻaʻite i te ʻaravihi o tō Pōrīnetia, faʻaʻite atoʻa i te ʻāmuitahiraʻa taputōraʻa Korea nō te mau fenua, e te mau tāʻatiraʻa. Et tous ses clubs affiliés. Te fā o tō tātou nau māʻona, amo te roʻo o te fenua. Hau roa atu, ʻia maraʻa atu ā tō rātou faito i mua i te mau ʻaito nō te ara. Terā hoʻi tā tātou poroʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa i tō tātou mau māʻona. Te ʻōroʻa pureraʻa nō tō mātou raʻatira Yves Aubert, pāpaʻi veʻa atoʻa i ʻitehia i te fenua nei, e tupu te reira i teie pō, i te fare pure Mariano Tehau, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, haere roa tātou e fārerei tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Juliano Tautu, e ʻo Mere Teato. Juliano, tei tiʻa roa atu i reira nō tātou. Juliano, ʻahani na, ʻua haʻamata ānei teie ʻōroʻa pureraʻa? ʻOia mau, ʻia ora na Vaitiare, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō, mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, ʻoia, teie māua ʻo Mere Teato i ʻō nei, te fare pureraʻa Mariano Tehau, nō teie taime ʻaita, teie ʻōroʻa pureraʻa i haʻamata atu ra, tē tae marū noa mai ra rā te taʻata, mai tā ʻoe i faʻahiti atoʻa i rāveʻa ra, ʻōroʻa pureraʻa hopeʻa teie, nō teie hoa, e taeaʻe atoʻa nō tātou ʻo Yves Aubert, tei faʻaruʻe mai te tāpati ra i roto i te 63raʻa o tōna matahiti. Faʻahaʻamanaʻo ai tātou, ʻua tupu na te ʻōroʻa pureraʻa mātāmua roa i te pō tāpati ra, e teie te piti o te ʻōroʻa pureraʻa, ʻōroʻa hopeʻa teie hou ʻoia, ʻa taʻitaʻihia atu ai i tōna vāhi nohoraʻa hopeʻa. Taʻata mātauhia ʻo Yves, e parau rahi tō teie taʻata, rave rahi matahiti ʻoia i te amoraʻa i te tiʻaraʻa rauti veʻa, e pāpaʻi veʻa i te reira i Pōrīnetia Tahi. ʻUa ʻohipa atoʻa na ʻoia i roto rave rahi mau faʻatereraʻa hau o te fenua, pīhaʻi iho ā rā i te faʻatereraʻa i arataʻihia mai Gaston Flosse. ʻUa amo atoʻa na ʻoia i te tahi mau tiʻaraʻa i roto i te tahi mau pū faʻatere hau nō te fenua nei. I teie mahana ʻua vaiiho mai ʻoia ia tātou, e tē tīaʻi ra tātou i teie nei pō, i te rahiraʻa huiraʻatira e tāpapa mai nō teie nei ʻōroʻa. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa vau ia tātou, ʻua amo atoʻa na ʻoia i te tiʻaraʻa faʻatere nō tā tātou ʻāfata teata Tino TV, tā tātou ia e hinaʻaro ra e poroʻi maitaʻi i te mea faʻatae i te tāpaʻo nō te aroha i tōna hoa, e tae noa atu i te ʻōpū fētiʻi, ʻia maitaʻi i tō ʻoe tere e Yves Aubert. Māuruuru maitaʻi, Juliano, nō teie mau haʻapāpūraʻa, terā faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, i teie mahana maha, i te hora 9 e te ʻāfa i te poʻipoʻi, e iritihia mai tōna nei tino i Mariano Tehau, e tupu atu ai te ʻōroʻa hunaraʻa i te hora 11 i te tahua 9 nō te menema nō Paʻurani, e haʻamanaʻo atoʻa i teie pō, i roto noa, muri noa mai tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, te tahi haʻapurororaʻa nā tātou i niʻa i tā tātou nei natirara, a Tino TV, mai roto mai iā Mike Leral, e ʻo Tiare Nui Pahuiri Philippon. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā te mea iti tā tātou veʻa, nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.